Хысхы соохтары турыбыссох, суғлар, кӧллер пуснаң тартыл парыбысча. Пу туста уламох сизіктіг поларға кирек. Чоға пус пірдеезін айабинча. Аннаңар полған на сай СМИ-лар пастыра сизіндірігліг искіріглер хоостыра улуғ-кічіглерні пу туста пуссар сыхпасха хығырчалар. Че хорғыстығ киректер пол парғаны чыл сай таныхталча. Улуғлар, кічіглер суға сайлан парчалар. Оларның аразында палыхчылар, ибіре чолҷа парбин, аны пусча хызырарға сағынған улус, ойнирға, тынанарға парған олғаннар. Пу сурығға хайығ тартып, Пыдырых аалдағы школаның ОБЖ паза физкультура ӱгретчізі Олег Чебочаков пу кӱн олғаннарға пазох пус ағылчатхан хорғыстаңар искірген. Мындағ чоохтазығлар уроктарда удаа апарылча, аннаңар олғаннарға пу пілістер наа ниместер. Палалар аннаңар тың сағынминчалар, ойнапча, сағыстары аннаңар чоғыл. Аннаңар постоянно піс андағ нимелер чоохтапчабыс. Класс тудығҷылары, классный частарда, ну, кӧп, ханҷа кӧп чоохтазаң, анҷа пастарында халарға кирек. Ам самый хорғыстығ тус, ам пустар читіре чахсы тоғылах. Олғаннар амох коньки кизерге кӱстенчелер. Олаңай чоохтаны асхынах, кӧзіт пирзе, артых ла, анзы ундудылбас. Аннаңар ӱгретчі олғаннарны суғ хазынзар апар килген. Ырах парбааннар, ӱгредіглер мындох спортзалда ирткен. Оолағас, хызыҷахтар пусча орта пас чӧрерге кӧніккеннер. Наа пілістерні мындох тыытханнар. Мин пу урокта піл полғам, что ах пус пик нимес, чар хыринда чарабас па чӧрерге, анда пус чоға. Пус алтына кір парза, чідірінмеске, хости кізее дее орта тудынарға кирек. Пусча чӱгӱрбеске, сойлирға ла чӧп пирчелер специалисттер. Хада арғамҷы, узун ағас полбаза, кібізік алай пасха хапчаң узун тиріглернең тузаланып, кізіні суғдаң сығара тартарға. Пу олғаннар прай ол оңдайларны кӧріп, ӱгредігліг арачыланыс тоғызынаң таныс полғаннар. Ойын пастыра даа полза, сағыста ол халар. Ӱгретчінің ол ӧӧн пӧгіні. Ну, улуғларымның хада мин сағынчам, что можно чӧрерге, что олар хада пістің чӧрерлер. Школада ла нимес, іҷе-пабаларға ибде пазох палаларының хада мындағ чоохтазығ иртірерге кирек. Кічіглерні хайығ чох артыспаңар.